Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya AI Channel. Pada video kali ini saya ingin berbagi pengalaman tentang cara bongkar pasang dinamo mesin juicer Kitchen Cook. Bagaimanakah caranya? Mari simak videonya. Yang pertama kita tes dulu mesinnya. Kita pastikan mesin ini mati total ya. Mesin ini mati total. Selanjutnya langsungnya kita buka tutup mesinnya. Di sini ada 5 baut ya, 1 2 3 4 5. Kita buka. Dan langkah selanjutnya kita pegang kipasnya dan kita putar bantalan spinner ya. Kita putar ke arah kiri searah dengan berlawanan dengan arah jarum jam ya. Nah, kita putar ya. Dan setelah itu di sini ada baut 4 pengunci dudukan dinamo, 1 2 dan satu lagi ini 3 4. Kita buka ya. Oke, setelah buka kita tarik, kita ambil kabelnya, kabel dari dinamo. Perhatikan nih ada kabel hitam dari power, ini kabel speed kecepatan merah putih. Kita langsung potong saja ya. Ingatkan nanti kabel yang dipotong dan nanti akan disambung kabel hitam dan warna merah dengan warna putih. Rupanya kita potong kabelnya. Dan sebelumnya kita buka dulu dudukan dari dinamo bekasnya. Kita pindah ke dinamo yang baru. Kita pindahkan ke dinamo yang baru ya. Kita ambil baut bekasnya. Sebelumnya kita pasang dulu kabelnya, dan cara pasang kabelnya yang betul seperti ini ya. Kita ikatkan seperti ini, lalu kita putar. Ini kita isolasi. Dan yang merah ketemu merah, kita ikat lagi.
pakai kabel yang warna putih, kita sambungkan. Kita ikat tujuan biar kuat ya, tarik nggak lepas deh. Setelah itu kita masukkan dinamonya ke dudukannya ya. Kita taruh ringnya terlebih dahulu agar lebih mudah ring ini. Nah, ini kurang lebih. Baru kita masukkan skrupnya. Kita lagi ringnya. Ini saya menggunakan magnet biar dia tidak lepas. Nah. Oke, kita pasangkan lagi ininya, ringnya sebelah sini. Yang terakhir ring yang keempat kita masukkan lagi. Lihat lubangnya. Oke. Terakhir kita rapikan kabelnya ya. Nah, di sini ada rapikan ininya, kabelnya. Kita rapikan terlebih dahulu. Nah, yang ini seperti ini kabelnya. Dan yang ini kita masukkan ke sini. Kita putar. Ya, aman ya. Sebelumnya kita masukkan dulu bantalan speedernya dan kita tutup dari sini. Bisa kita coba langsung. So ya. Baik, mungkin cukup sekian ya, pengalaman tentang cara memasang dinamo mesin juicer gigi engkop. Semoga bermanfaat dan jangan lupa dukung terus channel saya di like and subscribe. Terima kasih.